Кьурагь райондин КӀирийрин хуьре, къацу суварин къужахда икӀя хьанвай, герек гьар са шартӀ авай интернатдин дараматда этнолагерь арадал гъидайвал я. Лагердин программадик акатзава: лезги чӀал чирун, лезги халкьдин адетар ва тарих чирун, балкӀан гьализ чирун, чӀемерукрай ягъиз чирун, сувариз акьахиз чирун, спортдин жуьрейрай акъажунар тешкилун, музейриз ва тӀебиатдин иер чкайриз сиягьатриз фин, лезги халкьдин тӀвар-ван авай инсанрихъ галаз гуьруьшар авун. Идалай гъейри, лагерда аялриз рикӀ ацукьдай маса мярекатарни кьиле фида. Лагердиз 8 йисалай 15 йисал къведалди яшара авай аялар кьабулзава, эркекбур. Урусатрин регионрай, къецепатан уьлквейрай, асул гьисабда шегьерра авайбур. Путёвкаяр кьве жуьре ава: июлдин вацран 10-далай 24-дал кьван, июлдин вацран 10-далай 30-дал кьван. Алакъадин нумра: 8 905 137 74 52.